Para king makapasubaling kayadunan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlene Claire Sikat, Nina Ardrin Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin, Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilio, and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Davy and Erwin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Shermaine Ranilo, Ray Jasper, and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Mardin and Jane Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, J. Sibon and Mylene Bitug, Elisa Condrado and Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela, and Maria Manuela Cuevas, Glenn and Janice Bermudo, Apolos and Pitz Ocampo, Joshua Angeles, Jay Carrion, Stolia Arsenia Evangelista. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Inco, Carmelita Almario Manlutak, John Edward Mariano, Monico Tungol, Miguela David, Marites Sebastian, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Ines Gosum, Norma Gueco, Francis Lasco, Terry and Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Terry Davis, Rosario Gilas, Martin Manlutak, Yoli Malasigue, Romeo Lasco, Francis Lasco, Roman, Lucy Flores, Marieta, Rogelio, Wena Reyel, Raquel, Eric, Cesar Biscocho, Rodrigo Ocampo. Para king kapayapan ding kaladua da ri Jerome, Maria, Julian, Simeon, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Evelyn Aguas, Angelina, Loberito Magbanua, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Osegiao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdelano, Severina, Andres, Clara, Ernesto, Alfonso, Marcelano, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena Cuevas, Amado Ramos, Banjo Serrano, Roberto Huang, Simeon, Maria, Godolfredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Simeon, Maria, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Omer, Carlos, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rapi, Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Timok, Oscar, Alistair, Sunrise, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Maria Castro, Julieta, Job, Karel, Joan, Glean, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dagundugan, Tessie, David, Castro, Castor, Auring Santiago, Erning Sevilla, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalina Lydia Manlutak, Leonardo Edgardo Manlutak, Nicolas Apolonia, Herminia Herminihilda, Victoria Pablo, Felipe Conrado Marivic, Antonia Jose Lopez, Fortunata Jose Gasa, Maria Jesus, Gloria Valentino, Aime Marisa, Cristina Vivencia, Yolica Serapin, Rosalinda Victoria, Marcelo Justin, Ernie Pablo, Mirna Jimmy, Benita Pacifico, Jerry Alice, Ruben Senior, Elena Reynaldo, Alfredo Senior, Teresita Saturnino, Charmaine Mariano, Escolastica, Jesus Emerenciana, Among Damaso Inco, Miguel Maria, Juliana Corazon, Claudia Emerenciana, Salvador Reynaldo Torres, Jose Flores, Rey Ronnie, Domingo Edgardo, Reyno Lucia Cunanan, Rosie Jesus Soriano, Ignacia Evangelista, Virginia Felix Cuenco, Aurea Nestor Chomico, Ricardo Bernardo, Roberto Agustin, Diosdado Melanio, Eduardo Elena, Corazon Lucila, Ernesto David, Eleanor Meldia, Godolfredo Alejandra, Leonila Rafael, Angelo Batak, Ofelia Abancia, Benjamin Alfonso, Esteria Brian Malyari, Antonio Rosario, Wenceslao Domingo, Quintin Senior, Quintin Junior, Juanita Jesus, Dolores Cornelio, Seria Hermogina, Eduardo Yap, Noli Salvador, Mariano Escolastica, Jesus Emerenciana, Miguel Maria, Jose Apolonia, Juliana Corazon, Claudia, Monsignor Damaso Inco, Julieta, Angel Nobio Senior, at karing maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Kanya, mapin ito. Anti metung a familia, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti murin. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu ngening kalabing metung a Domingo ning karaniwan a panaun, pasalamatan ing Apung Ginu para kareng sablang kalam at grasyang pagkalub na kekatamu, lipat ding kekatamung kainan ampon kakulangan. King katahimikan ding kekatamung pusu, kabang pagmulan tayang pagmasusyan ing misteryu ning lugud at pakalulu ning Dios kaniting banal a Eukaristia, kilalanan tala at pagkalungkutan detang dakal a pinandit, milako tamu kapanayan at kasalpantayanan king kayapan at lugud ning Ginu. Milako tamu kapanayan king pamagbayu ring aliwang tau at king karelang kayapan a makatanam karing karelang kapilubluban. Anyawaran tamu ngeni ing kapatawaran ning balang metung at ing kekatang malugud a Ginu. Itamu ngan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amana, dapat at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, masaya kami king kasalpantayanan a pagmulan ning kekaming pamisanmetung, at ing kamalayan king ing kaimutan ya ing dalan na ning pamisasagsagan. Paintulut mung ing kekang pagkalub a kapanayan ya ing maging alang patanat ming sikanan. Papanatilian mu kaming metung king lugud a mitatak karing bie mi, at saupan mu king mibie-bie anting metung a familia king ebanghelyong papasyag mi. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing Ginung Dios nganang sasabi, manibat king taluktuk ning dutung a sedro, ibat king pekamatas nang sanga, kuma kung metung a usbung. At aku mismu itanam ke king metung a matas a bunduk. Itanam ke king matas nang bunduk ning Israel. Manyangayang dakal at pasipamunga at maging metung yang binang mayap a sedro. Ding sablang uring ayup manuknangan la lalam na. Ding sablang lelangan a makipakpak, pasipagpainawa la king lilung ding keyang sanga. At ing balang dutung king gutad akilala na king aku ing Ginu. Aku kabud ing mangutud karing dutung a mangatas, at aku naman ing mitatas karing dutung a pandak. Aku ing palangi karing dutung a sagiwa, at pasagiwa karetang mengalanat. Aku ing Ginu, ing minapse amanu, at ing sinabi ku, pihu kung daptan ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Kasanting na ning pasalamat keka Ginu, kasanting na. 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 Mayap ing pasalamat king Ginu, at daralit kapurian king lagyu ning kakatas-katasan a Dios. Mayap ing ihayag ing lagyu nang e kukupas balang abak, at ing keyang katapatan karas ning kabengian. Kasanting na ning pasalamat keka Ginu, kasanting na. Ding banal lumabung la kalupa ning palmera, lumabung la kawangis ding dutung a sedro ning Lebanon. Mengari la king dutung a mitanam king tuknangan ning Ginu, king templo ning Dios, dagul la at lumabung. Kasanting na ning pasalamat keka Ginu, kasanting na. Agyang matua na la, mamunga la pa. Manatili lang mabie at sagiwa. Iti akilala na ning ing Dios makatuliran ya. Ya ing kanakung talapaglualu a alang kakulangan. Itamu ngan pu. Kasanting na ning pasalamat keka Ginu, kasanting na. Kasanting na ning pasalamat keka Ginu, kasanting na. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Inya manatili tamung masikan a lub, balu tamu king kabang manuknaman tamu kaniting katawan, makarayu tamu king tuknangan ning Ginu. Uling mabibie tamu king pamanalig king Dios, e karing mayayakit. Masikan tamu lub, buri ta neng lakwan ing katawan, ban manuknangan kambe ning Ginu. Maygit king sabla ing kekatamung parasan, ya ing maging kalugud-lugud tamu keya. Maging king tuknangan keti o karin man. Uling marap tamu ngan king piyukuman nang Kristo, ban tanggap king mayap o marawak a pangaintuliran ning depat tamu. Inyang mabibie tamu keti king yatu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing bini ya ing amanu ning Dios, ing sasalbag ya ing Kristo. Ninumang manakit keya, mikabie yang alang angga. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana pa king kekaldan, ing kayarian ning Dios apakiwangis me king metung a sasalbag bini king keyang asikan. Kaybat nang sinalbag, susundu nang daraptan ing sadya nang gagawan aldo-aldo. Sibut at lumabung ing bini, e na kamalayan nung makananu. Ing gabun yang balang pasibut at babie bunga king tanaman, muna lunto ya ing bulung, kaybat ing buku, kaybat ing pamikalaman ning bunga. Potang ing bunga matua na, palutan nang agad ning menanaman uling miras na ing pamamupul. Kaisanu pa, kaisanu ya pa malyaring pakiwangis ing kayarian ning Dios? Ngana pang kinut nang Jesus, nanung talimhaga ing gamitan tamu, ba tayang ailarawan? Kawangis ne ning metung a butul mustasa, ing pekamalating dili karing sablang bini, a kinua na ning metung a tau at tenam na king gabun. Dapot kabud mitanam ya iti at tinubu, maging pekamaragul yang dili karing sablang gule. Mikasanga yang mangaragul, uli na nita, makapanyale la ring ayup karing sanga na. Menaral i Jesus karing tau king kapamilatan ding dakal a talinghaga kawangis dareti, agpang king abut dang aintindian. E ya menaral karela a e mu sa ginamit talinghaga, dapot neng ala neng kayabe, nune mu ring keyang alagad, pepalino na karela ing kabaldugan da ring talinghaga. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kumusta kayu pu? Good news. A few days ago, kapilan pu ba ita? Anya pung Miyerkules, atin ya pung statement a gewa i Pope Francis, e ku balu nung abasa ye pu king balita. Sabi na pung Pope Francis, ikayung pari, ngana, 8 minutes mung homily, ngana, uling kayari ning 8 minutes, matudtud no ring parokyano yu, nganang makanyan. Pero, lalu na pu ikaming Apung Jason, e ke pu mangaku kekayung angga kami mung 8 minutes, at mas lalu namang e mangaku i Apung Greg kekayung mayari yang 8 minutes ing kayu pung homily. Pero panikwanan ku pung anggat ala ku pa king edad nang Apung Greg, bababa ya pu king 40 minutes ing kanaku pung homily. Pero e ku pu mangaku angga yang 8 minutes. Pero panikwanan ku. Pakilawe na mu pu ing kasiping yu. Batang mabilis, lawan ye tambing. Kutnan me, "O, tatsu ka keni," nga mu kaya. Kutnan me, "O, tatsu ka keni, nanung pantunan mu?" nga mu kaya. Kutnan me, "Nanung pantunan mu?" Sisimba ka, e naman siguru ban mipatudtud ka, e pu makanyan. Panintunan yung pari, reta makagising. Agyang yaku masanting homily, gulisak ku mu keni, buri yu ita e. Buri yung bibiba. E ta naman sinimba ban mipatudtud. Nune sinimba tamu, uling manintun kang aral at manintun kang kapayapan kapilubluban, akakua mu king pamanyamba mu king Apung Ginu. Kutang, bakit ka magobra? Ali na ka man siguru magobra ban mu maging mapagal ka. Magobra ka, uling panintunan mu ing manawang bie para keka at karing kekang familia. Makipagkaluguran ka at makiasawa ka, e naman siguru ban mikakapate ka. Mikiasawa kayu pu, ban atin kong kapate? 50 years na, Tito Moy. 50 years na ka king 29 kanyan. Mikiasawa ka, ban atin kang kakapate? Ali? Makiabe ka at makiasawa ka, ban atin kang kayagape king bie, e kapate. Ing panintunan tamu, taung manyese at taung akayantabe king kekatamung pamibie-bie. Kutang, nanung kekang panintunan? At sana nanu man yan kekang panintunan, kekang atupan. Kutang, nanu wari ing buri tamung atupan? Itamu ngan manintun, manintunan, ban panintunan ing kaganapan. We are searching and yearning for the fullness of life. Itang e na ka dumanup, itang asali mu ing buri ning pamilya mu. Panintunan tamu itang bie, e na ka magkulang, itang atsu na ngan ing kekang pamangailangan. Itang e na ka migaganaka, ala kang tinap-tinapan, itang ala kang kapate, ala kang pangilagan, itang alang maindredu sa siping bale, ala kang iwasan. Makanyan ing buri tamung pamibie-bie. In short, pantunan tamu ing kabilian, ing bie a ing Dios mag-ari ya. Panintunan tamu ing bie at kabilian, a state of living where God is reigning in us and among us. Bie masagana, bie mayap, at bie ganap. At king buung paniwala tamu ing bie ganap, bie yang panintunan, at bie yang panikwanan. Ing isipan tamu, ing kayarian ning Dios, lugar yang pupuntalan. Pane tamung kukutang, nanung sasabian tamu? Ninu pung bisang munta king banua keni? Papagtas ko pane gamat. Magtas ta ko mu pung gamat. Ninu pung bisang munta king kayarian ning Dios? Ngana ng Apung Dong mangutang, Ngeni na pu, bisa na kayu. Isipan tamu ing banua at ing kayarian na, lugar yang pupuntalan. Isipan tamu ing kayarian, bie yang panikwanan at bie yang pakirasan. Ing isip tamu, kayarian ya at pamagkayarian ya karing kekatamung kapagalan. At tutu naman. Pero, ngana pu ning kekatamung ebanghelyo king aldo ngeni, pekiwangis ne at pekitulad ning Ginu ing kayarian ning Dios, anti ya mu kanung butul mustasa. Pekamalating dili kareng butul, pero potang sinibut ne, maging yang pekamaragul dili kareng gule, at manyale la keni reng ayup. Jesus likens the kingdom of God to a mustard seed. Ing kayarian na pala ning Dios, e ya lugar a pupuntalan, at e ya bie pakikwanan. Ing kayarian ning Dios, anti ya mung butul a makatanam ngeni kayabe ta na. Ing kayarian ning Dios, e ya mu lugar a pupuntalan. Nune, kabilyan ya a kekatamung buring laganap king kasalukuyan. Ulitan ke pu. Ing banua e lugar a pupuntalan, at bie panikwanan. Nune kabilyan ya a buri tamung palaganapan king kasalukuyan. And thus we say, datang kekami ing kayarian mu. E wari pu ing panalangin tamu king Ibpa mi, e ta naman sasabian, munta na ke sana king kayarian mu. Ali, ing sasabian tamu, datang na sana ing pamagari mu. E tamu sasabian, datang ing kayarian mu talaga. Ing sasabian tamu, datang ing pamagari mu. May your reign come. Not only kingdom, but may your reign come. Sana magari na keni ing kayapan mu. Sana magari na keni ing katuliran mu. Sana magari na keni ing kabanalan at lugud mu kayabe mi. Pero ngana pa digdag ning ebanghelyo, metung yang butul ing kayarian ning Dios a tutubu. E ya mu rin pala daratang a pamagari, nune pamagari yang sisibul king busal tamu, ing pamagari ning Dios. Kutang, makananu tayang akit sisibul ing kayarian ning Dios karing pamibie-bie tamu? Akwentu ku pu anyang anniversary na pu ning kanakung best friend, i Among Maverick. Nandin pu kesal mi ya ing anak nitang maintenance mi pu king seminaryo kanita, i Kuya Bong. I Kuya Bong, ya pu ing kekaming maintenance king seminaryo. All around, jack of all trades. Tubero, electrician, karpintero, masun, e gana-ganang sira king seminaryo, ya pung maglarin. Anya maralas ku pu king bodega nang Kong Bong, uling pane kung sira at dakal ku sira. Inya maralas ku pu king bodega na. Inyang misan, ikit ke pu itang sulu na pung Apu Setu, balam chandelier yang malati. Atsu ya pu ketang bodega nang Kuya Bong. Sabi ku makanyan, "Nanu ya pu ini, kasanting na?" ngaku makanyan. "Ah," ngaku nganang makanyan. "Sira ne yan," nganang makanyan. "Den ngan akakit mu ngaren, e no ngan gagana ren." "Ha?" ngaku makanyan kaya. "Ot tatambak mu ngan keni?" ngaku makanyan. "Ot tatambak mu ngan keni reni?" Pakibat na pung Kong Bong kanaku. Simple ya ing pakibat na. Sabi na, "Sayang no man, pwede la pang gamitan." Sayang no man, pwede la pang gamitan. King palang taung ordinaryung kalupa ku, agyang maragul ku mata, e ku akakit ding posibilidad ding bage sira. Pero i Kong Bong, a makaintindi at biasa, agyang pang reng bage sira, akakit na nanung silbi ra at malyaring pigamitan da. Para king taung biasa at malino panimanman, posibilidad ing akakit na. Akakit na ing silbi ra. Ang taong nakatingin, may nakikita. Pero ang taong naghahanap, may natatagpuan. Those who look sees, but those who find discovers. Mga nakatingin lamang, nakikita ibabaw lamang. Ang mga naghahanap, may natatagpuan. Kutang, nanu waring aus ketang kaluguran mung pane na mu matsura akakit keka? Nang aus tamu kareng tau mapanghusga? Mapangmata. nga tamu karela. Mapang mata, makanyan ya mata. Malaki ang mata sa kamalian ng iba. Kasi mata mu ing akakit da. Pero reng taung e mu biasa, nune reng taung gagamit pusu, e mata ing gagamitan da ban akit da la kabilyan deng tau. Ing gagamitan da, ing pusu ra. Hindi mapang mata, kundi mapang pusu, mapagmahal, may pagtingin, at hindi mapagmata. Ing aduan tamung grasya king Ginu, kaniting banal a misa. Ing nanu man kasakitan a daralanan tamu, king pamibie-bie pamiasawa, king bie familia, king pamagobra, king pamagsilbi, e ta sana titiplad. Potang akakit taming matsura, manahimik at lukluk ka. Marap ka king Ginu at aduan mu ing grasyang akit mu ing pamagobra na, akit mu ing kayarian ning Dios karing kekang kasakitan. Datang mu rin ing kayarian at pamagari na. Ngaku pin, datang mu rin, malambat mu pin. Pero ing kailangan keka, biasa kang manaya at biasa kang lumawe king pamagari ning Dios atyu busal tamu at manaya mung sumibul king busal tamu. Amen. E, kapilan kung minutes? 10 ya mu. Talakad ta pu ngeni at ipasyag tamu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, dinalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ing bining malati mangailangan yang panaun ban maging metung a tanaman. Ing Ginu ya ing babie king upayang dagul. Manalangin tamu king Dios. Anyawaran tamu kaya ing kapibabatan at kapanayan, kabang panayan tamung sumibul at laganap ing pamagari na busal tamu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ban ing malating lipatu ning kasalpantayanan a mabie pa karing pusu ding dakal a ginulut king pisamban, e ya matda, nune dagul yang pasibayu anting metung a yaping milalablab a mantabe karela, painturu king Dios at karing kapatad da. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ban ing matudtud nang bini ning kapayapan, migising yang pasibayu anting metung a masigasig at magkapilit makipagsalita at makiintinding kalam, ban ing kekatang yatu, akit nang miwakasan ing gera at patayan ding mikakapatad. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ban ding kekatang pipagaralan, itanam da karing pusu ring kayanakan ing bini ning kasalpantayanan, makabuklat a palad at susuyung lugud, at ing Ginu panuanan no ring mumugit king edukasyun a sasaup keya kaniting maragul a obra. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ban ding misyonero, manatili reng sasalbag ing bini ning mayap nang balita ning Ginu king maralas alang masabal at makasalungat a yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ban ding taung kesian ning Espiritu ning Dios, e la masisira lub king pamanyalbag da king bini ning katuliran, busal ding balayan at bansa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ban ding bini ning pamirakayan at pamisanmetung, manatili lang susulung karing kekatang komunidad Kristiana, angga king maging metung la mu pusu at kaisipan king Ginu a titipun karela king keyang dulang. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. O Ginu, maging mapibabata ka kekami, dinan mung oras dagul at miras banua, reting bining silbag na karing pusu mi ning kekang Anak, kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, kaniting tinape at alak, pagkaluban mu keng pamangan ning katawan at kaladua. Ibayu na sana niting Eukaristia ing kekaming sikanan at layun iyatad ing kalusugan ding kaisipan mi't katawan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, atsu keka ing kekaming pangatsu, pangimut at pangatau, king pamibie-bie mi aldo-aldo, daranasan mi ing kekang lugud, king lugud mung tenam king meto yatu, binie ne ning kekang Anak ing Banal a Espiritu, anting mumunang bunga a babie garantia king akayabe mu kami king siping na kapilan man. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya layun makiabeng alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Dios kang mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu. Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, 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 Dios kang mayupaya. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak i Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Banal a Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun mi yampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamu-amu mi ing palukub mu la't pabanal king Espiritu mu reting ain a daralan mi't daraun keka, ban maging katawan ampon daya no ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, pirasu ne't dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Angga na king datang na, angga na king datang na. Ipagaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing keyang maligayang pamanyubling mebie at ing pamaitas na banua, kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu, inya daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakrifisyu. Balikdan mi ing yayain ning kekang Santa Iglesia, at lawen ming midaun king bie na, pauli ning kamatayan na, ikua na kaming binalik keka. Pagkalam mu, king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal. Muna, kambe nang Maria kapilan man Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Joseng esposo na, kambe ring nuan mung apostol at maligayang martires, kambe nang Santiago at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patnat at king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Ban kambe ning kekang talasuyu i Papa Francisco, ing kekaming Arsobispo i Florentino, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting familyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mangatipunan ding sablang anak mu, nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula at memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manaya magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a malugud at tapat kekatamu ngan, maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at kapatad tamu. Ikabus mu kami, O Ibpa, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati kaming mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang paninayan mi at pagsadyan, kambe ning maligayang kapanaligan ning panyatang ning Talapangabus ming i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, angga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan ampon pisan metungan mi agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ing masayang paralan idake ta ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Jesucristo, ipagkalub ning bie alang angga kekatamung sablang tanggap keya. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo Jesucristo, ing lupa ning lugud at pakalulu ning Ibpa, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapapalad tamu, ikatang mayaus ban makirake king bie at misyun nang Cristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot digkas mu ing amanu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, matupad sana king kekang Santa Iglesia ing pamisanmetung at kapayapan a ipawaga na niting Eukaristia. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saguli para kareng mapilan pung kapabaluan. As usual pu, kaniti pung katlu nang Domingo ning bulan, ning bulan ning Hunyo, atin tamu pung special collection for Youth Apostolate. 30% ma-remit pu king CBCP Episcopal Commission on Youth Apostolate and 70% ma-remit pu king Archdiocesan Commission on Youth Ministry. At aliwa ta pa pung pamangailangan. Ing pung financial report pu para king bulan ning Abril, panupaya yu pu, kalupa ning sinabi ku inyang milabasan, made-delay pu ing kekatamu pung pamag-report, uli na pung kakabisaduan de pu ing full implementation na pu ning Archdiocesan Standard tamu pu keng financial system tamu. Ing April financial report, inclusive pu keni, apansin yu medyu maragul ya, deng donations at expenses, anya pung milabasan a Christmas party at parish Easter outing, at 2 months pung electricity. Ing total income is 645,902 pesos. At ing kekatamu pung expense, 633,779 and 67 centavos. At atin pung excess a 12,122 and 33 centavos. Mi-post la pu king bulletin board deni pung ing financial report a ini, at mi-post la pu king bulletin board at Facebook page ding sablang donations at donors para pu king parish Easter outing. At ding aliwa pa pung pondo ning parokya, kalupa ning pondo at lamak nang Kristong Ari, scholarship fund, catechist funds, at vocation funds at mialiwa pa. At pasalamatan ta la pu muna pu ring kekatamu pung Thursday group a magpapanatili king kalinisan ning alimu ning kekatamung pisamban. Nune pakidame de pu ing kekatamu pung kumbentu, pasalamatan ta la pu, palakpakan ta la pu ring kekatamu pung Thursday group. At siyempre, ring kekatamu pung masaya at mangalagung Martha's Group, ding kekatamu pung greeters and collectors, a magpapanatili king kaban ning kekatamu pung pisamban. Nung alalu pu ren ing kekatamu pung, deni pu ren, rarampa la pu keni king gilid, o. Nung e la pu malagu ren, ala ya pung pera ing kekatamu pung pisamban. At e ko pung mimimua, potang susuldungan da kayu pung pane, reni pung kekatamung greeters and collectors. Palakpakan ta la pu ring kekatamu pung greeters and collectors. At katataulian, panagkat ke pu ing opening na pu ning pamag-admit pung bayu pung Eucharistic ministers, extraordinary ministers of the Holy Communion, o ring kekatamu pung EMHC, a mekilala pu king lagyung SPEM o EMDC. Ing bayu da pung lagyu is EMHC, Extraordinary Ministers of the Holy Communion. Uling ikami pung pari at miordinan, den pung ordinary ministers of the Holy Communion. At sana pu miragdagan la pu, at medyu deta naman pung matuling-tuling pung buak pa pung bagya, deng kekatamu pung EMDC at deta pa pung ating buak. Uling medyu diritak na la pu at atin pung sasakit na pung mapilan karela, sana pu consider ye pu ing pamaglub keni pung maulaga at banal ministeryo pu ngeni ning pamandake king katawan nang Kristo, king banal a misa at lalung-lalu na karing kapatad tamu pung masakit. Dakal a salamat pu kekayu ngan. Talakad ta pu ngeni at abe-abe ta la pung ipanalangin ngeni ring sablang tatang kabang pagmasusyan taya kaniting Domingo ngeni, ing Father's Day. Ing Ginu mantabe kekayu. Rin. O Dios a Ibpa mi, king kabiasnan ampon lugud mu, lelangan mu ing sabla at antabayanan me ing balayan mu. King pamigaganaka mi king aldo da ring tatang, balikdan mung mitmung ganaka ring sablang tatang, lalung-lalu na ring atyu keti, deng makalaut a e mikayabe, bendisyunan mu la kambe ning upaya at kalam ning Espiritu mu, ban mipasiknangan la king kayausan da, antimong Kristianung tatang, at mananu na sanang sunlag ing alimbawa ning kasalpantayanan at lugud da. Ipagkalub mu ing parangalan da lang parati ring anak da, kambe ning Espiritu ning malalam a kagalangan. Luguran da la sanang mitmung katapatan at kambe ning malambis a lugud ding asawa ra. Maging pialimbawanan la sana ning integridad king lipunan mi ngeni, at maging talapagobra na la ning kayarian mu, ning katutuan, katuliran at lugud. ing alimbawa nang San Jose, ing talaingat ning banal a familia, ya sanang maging inspirasyun da king aldo-aldo bie ning lugud a susuyu. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Lukluk la pu reng alitatang. Palakpakan tala pu ring kekatamung tatang. Talakad tamu pu ngeni para king tauling bendisyun. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios.